Gɔaa nuɔrä, lar yɛ tɛth lɔc kiɛ nir mal wee kä yɛ, ɛn dämandun yɛɛr. Mi la bä kɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛ̈r inɔnɔ. Ci lɔcdä tɛth kä lar yɛ tɛth lɔc gua̱thnikun diaal ta̱a̱ ɛ thi̱n according to your time. Ki wëë kä tha̱a̱ŋnikun kɛ tëë nɛy dɔ̱ wäär kä kɛn tämɛ ci ji̱ America. So nɛy rɛy yɛ, ɛn cɛ bɛ raar tëë kɛ lɛr mi go̱o̱r ɔ bä lat yɛ ki com, mi go̱o̱r ɔ bä yɛ com kɛ jɛ. Inɔ, cɛ bɛ raar kɛ cɛ 4 kä pay 10, ruɔ̱n 2025, inɔnɔ. Ɛn lɛr go̱o̱r ɔ bä lar walɛ, tëë kɛ thiec mi di̱i̱t mi la nuɔ̱ɔ̱r ma la thiec kɛ jɛ, kä jɛn nyuɔn na ro̱diɛn kɛ jɛ ma mi go̱o̱r ɔ bä gua̱a̱th tɔɔt bɛ loc thi̱n kɛ cɛn wä lar ɛ bɛ luäŋ ɛ loc duni ɔ bä mɛn dee lat, mɛn dee a carä bɛ guic. Tëë nɛy ti ŋuan la wä gat ma ca̱a̱r mɛn jiɛn na kɔɔr kɛ jɛ failure ti kä lo̱k ɔ nyieny na kɛ ja̱a̱ŋ. So thiec ɛmɔ bɛ tëë gua̱a̱th tɔɔt bä loc thi̱n. Duni ɔ ka̱n thiec ɛmɔ ni loc tëë kɛ mi go̱o̱rä bä lat kɛ nhiam köön luɔc thiec kɛn ɛmɔ tëë mi di̱i̱t mi bä ka̱m yɛ mi la history mi bä ka̱a̱p kuany thi̱n ti bä lat yɛ kɛ kui̱ Sudan. Ɛ kɛn ni kä tukdɛ mëë tuɔk ji̱n ka Anyanya One bä tekɛ ka̱a̱th bä lat yɛ thi̱n. Ɛ ben ni kä mɛ ci Salva Kiir bɛ lat ɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th bɛɛr bɛ tëë la agenda rɛwdɛ, agenda nhiam bä kɔ lat, bä riɛt kɛl bä lar wut mi cɔal i̱ Dollar Gat Pay Nööŋ. Kɛ gua̱a̱th Kɔaŋ Cuɔl Alɛc mi kɔn guic pan kä ca thuɔ̱k ɛn ɣöö ca Kɔaŋ Cuɔl Alɛc ca woc. So bɛ tëë riɛt bä lar kɛ bä kulɛ ben kä luɔc, ŋa̱t question kä nuɔ̱ɔ̱r ti tin jiɛn kɔɔri kä ku kärɛ lɔ moc kɛ jɛ reason ɛmɔ ko̱o̱r dɔ̱ bi nuɔ̱ɔ̱r kulɛ thil gua̱a̱th. Ala wut mi cɔal i̱ Ja̱ŋ. So wut mi bec bec. Kɛ nhiam bɛ kɛ dit mi tɔt, ɛn ci ɛn fanan duni ɔ dit mi da̱ŋ la kɛt kɛ wut mi te Khartoum mi Yɔ̱ŋ Kɔaŋ. Bɛ kɛt yɛ, bä kulɛ wä kä wut mi cɔal i̱ Kɔaŋ Cuɔl Alɛc. Yɔ̱ŋ Kɔaŋ mi da̱ŋ la wee, Kɔaŋ Bo̱o̱r kɛn Kɔaŋ Cɛɛrmɛn ka math ɔ la ci ji̱m kar ŋuädä. Ci dhol ku rɛɛt kɛ tok. Cu dhol ku thiɛy kɛ tok ɛ math jiɛn Kɔaŋ bia mi duŋ gɔaa bi yio̱w thuk bi cua mi lɔw mi jiääk. Bi wiɛɛk ɛ bath mi jiääk mi ci dee mal nyɔk. Wëë thia̱a̱ŋ i̱ bi gaat muɔr lo̱k bi jal maam maam. Khartoum ɛ nɛn ɛmɔ wec gua̱a̱r ɛ nɛn ɛmɔ. Nɔmɔ tuar ɛmɔ mëë dan mëë tuar jɛ wut ɛmɔ. Mi yɔ, mi math Kɔaŋ jɛn mi math Kɔaŋ Khartoum ci yio̱w jek. Kɛ ta̱a̱ mi la na lɛr yio̱w mini. La ci ji̱m kar ŋuäär ko̱ ji̱m mac in dan mi tëë ŋuäär thil ram ruac yɛn jɛ. Ko̱ jɛ la mut fakä nuɔ̱ɔ̱r mëë dan. Kɛn ni la cɔal kɛ mɛc ti dit. Inɔ mi ci yuɔr ŋuäär kä tëë dey la ci dɔ̱mac dee luaŋ. Mɛn dɔ̱diɛn cɔl ɛ Khartoum wi̱c gua̱n kä Khartoum ro̱l jɛ lapni. La muk kɔn compare kɛ mëë Kɔaŋ Cuɔl Alɛc lat. Kɔaŋ Cuɔl Alɛc mëë dan ëë bi mëë bɛ burɛ bi ɛ ben guil. Mëë ca na ku juɔc ku yiër mëë kuɔ na ben dɔl. Cɛ rɛ mi cɛ ji̱m kar ŋuäär. Cɛ rɛ mi cɛ dee mi lɛ mi te mi dee luaŋ. Kä Upper Nile State la Malakal. Cɛ rɛ mi ca bi woc kuäärä. Mɛn dɔ̱diɛn Kɔaŋ Cuɔl Alɛc mëë tuɔɔk yɛn ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱r näk mɛ nööŋ dee jɔ. Kä kuɔk naan thi̱n ɛn ɣöö yiëëth ɛ kä jɔɔy kɛn ɣöö Ethiopia. Cɛ Warap, cɛ lɛl cɛ tuar gaar mɔ Khartoum mɛn mɔ wec gua̱a̱r nɛn mɔ Khartoum ro̱l jɛ lap ci ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Warap jɛn ɛ wecdɛ. Kɛ ɣöö car jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä rɔ thil mɔ bä gɔ̱r kɛ bä kɛ näk bä yiëë gɔ̱r cɛ kɛlɛ tɛmi cɛ cui̱t bä wä kɛ Warap. Inɔ. Kɔaŋ Cuɔl Alɛc. Kui̱ jɛ la yiëë kua la ya cam kɛ cɛ kɛl ba yɛ wɛn. Cɛ mi lar gar mɔ jɛ mi math yio̱w bia mi gɔaa yɔ yio̱w thuk bia mi lɔw mi jiääk. Kɔaŋ Cuɔl Alɛc ɛn tämɛ ca mi lɔw mi jiääk mɛ jiɛn kuäär mɔ kɛn gua̱a̱ŋ ɛn tin guic kɔn tith cik a luaŋɛ. Ci rɔ ni Kɔaŋ ya dhim pi̱w ti jiääk. Kä cɛ jiääk bä kä nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn ɛ kui̱ lɛ jiääk kɛn in position ɔ tin ci rɔ yar wän kual go̱r yar jɛ kɛ na kɛl tɛ ba wän. Cäŋ ji̱ rɔ mɛ raan ji̱ car raan wän rɔ jɛ ca cɛ bi lɛ jiääk kɛ na. Kɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö pay woc kuäärä bi kɔrɛ te security. Bi Salva Kiir te gui̱cdɛ mi wee te mi wee lar ba naŋ kä Blue House. Ɛnɔ kä ba ti̱i̱t kɛ dɔɔdɛ wee wɛn rɔɔdɛ wee kä SPLM-IO. So i̱ Kɔaŋ Cuɔl Alɛc cɛ jiääk. Kä nɛmɛ mi ji̱n guiy jɛ ɛ jɛn ta̱a̱ lat kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ mɛ ku kɔn la ruac kɛ jɛ kä social media ni ciaŋ gaarɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lat kɛ yɛ go̱l kä. Gɛr ɣöö go̱r ja̱ŋ ni ɣöö kɔn banɛ rɔ näk kärɔ. Yɔ bi cua jiɛk yɔn ci jiɛk cɛ ŋa̱c ca i̱ lo̱k nɛ diaal yɛ ji̱th piɛŋ yɛ ŋa̱c lat ji̱ la ram mi jiɛk bɛ i̱ cu woc bɛ ram mi dɔ̱diɛn gɔaa bɛ i̱ nyɔk no̱o̱n bɛ bi nyɔk yɛr. Mɛ politician kɔn kɛ diaal bikɛ jiɛk ki senior officer kä di̱c ni tëë te dee kɛn wal senior ŋa̱t generals. Bikɛ cu jiɛk bi kɔn cu thil senior te dee guäth, te dee kɔn kɛ lɛ guäth. Kɛ ta̱a̱ kɛ nhɔk kɔn raan. Ci kɔn wä bi lɛ ŋäth. Ɛ jɛn ko̱r Salva Kiir mɔ. Cɛ lɛ ni kɛ kɛ kua̱r. Ŋa̱r ni ŋa̱r. La kɔn a lɛ nani ciaŋ gua̱a̱k kä social media kɔn gaat Nuɛr ruac tin ci duŋ jiäŋ ɛ nɛn. Mɛ ca iwä jek la wɛ wɛt ni video di nhial liŋ a cɛ yɔ̱ŋ ram gua̱n kac kɛ. Kɛ ɛn ka̱a̱cni. Kä wa mi guic kɛ tuɔɔkä. So bumɛ tetdɛ ni ram mi lät mi ŋäcɛ mi cɛ nɛn kä ram mi dɔ̱diɛn ɛ tëë nhiam kä bɛ la̱t ɛ dɔ̱a̱r mi di̱i̱t mi leny nɛ diaal kɛ dɔ̱ɔ̱r. Ci kɔŋ cuɛ ran lɛ bɛ bɛ la̱t ni kɛ jɔak kä nɛy dee ci kul la̱t ni wal dee ɛ gat ro̱th ma̱a̱c cu nɛn tëë kä ŋa̱t ɛ thil mi a ka̱m. Ca wut rial ŋa̱t ɛ lɛ ben woc bä mi dɔ̱ɔ̱c cɛ guiy Salva Kiir ɛ car ɛ gɛɛ ca wut rial lam puɔc ca lɛ ben woc recently. Dee ŋa̱c ɛn ɣöö mɛ ca wä wen lam puɔc lam, jɛn wut rial ŋa̱t ɛmɛ. Ci rɛ mi jɛ lam. Ɛnɔ, ca nɛy ti ŋuan ca woc. La raan ben woc kɛ mi ci Nuäärä näk ci Nuäärä ku yar ci ku jiääk dhɔrun bi Salva Kiir kɛn bɛ yɔr piny bi ram mi dɔ̱diɛn niw mi ŋot gɔaa bɛ wä nööŋ mi ka kɛn mi guic ram mi gɔaa kä mi dee Nuäärä lätdɛ kä but kɛn Nuäärä yɛn lo̱k bɛ wä nööŋ bɛ ben nyɔk dal kɛ tuäk bɛ ben jiääk bɛ nyɔk yɛkni. Ɛ jɛn ta̱a̱ kuɔ use kɛ cɛ use la structure mi dee structure government. Ku mi use dee ya la structure. Kä yuth yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee raan dɔ̱ŋ lat ɛn bɛ lat. So ca kɔŋ cuɔr a lɛ ca dee lɛ la governor. Kɔŋ cuɔr a lɛ dic dee yu moc ni ɛ gua̱a̱th kä dic ni dee lɛ la chief of staff dee lɛ la ŋu dee lɛ la general mi moc ɛ deployment kɛ dic di. But go̱o̱r ɣöö a ciɛc a woc kä dec bɛ ben kaŋ kɛ ni ci bi luäŋ lɛ ni mɛ. Kɛ nɛ mɛ civil activities. Yɔ bɛ cu fail thin bɛ cu yak thilɛ dec bɛ lɛ wi̱i̱ woc kɛ bä kac raar kɛ dec. Cɛ dec ba̱ny piny ni wal. La bi lɔŋ ni jɛn ma kal ba dec wi̱cdɛ kulɛ nyɔk ɛ lilɛ ram pay kam. So i̱ kɔŋ cuɔr a lɛ an tamɛ pɛn jɛn dual ni ɛ Nuɔr diaal. Kä duŋ ram mi ya Stephen Lamboth, Lamboth. Lamboth mi wuɔc ŋuɛn ɛ mɛth ci Nuɔr kac nhial mɛth. But wuɔc kɔŋ cuɔr a lɛ mɛ dual ni nɛ mɔ jɛn kulɛ jiɛk. Dual jɛ ja̱a̱ŋ kɛ lar jɛ mec kun nɛ kulɛ näk. A pa̱ny ja̱a̱n pa̱ny bi kulɛ weni. Pal ca Nuɔr dee rit. Dual ni kɛ ya ŋa̱c ɛn wee yɛ li̱w ɛ thuɔ̱k. Bɛ tini ɛ jɛn wee bɛ wä kä White House bɛ kɛl mɛk ya bɛ wä kä White House ya wä ben yië Nuɔr ba bɛ näk. Mi lo̱k ɛ lia̱a̱ bɛ te kä White House kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱dɛ kä Jubɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba kɛ ba naŋ kä White House. Ci ŋa̱t ci Salva Kiir bä nhök ɣöö tëë nyuur kɛ ɣöö bɛ guic ɛ strategies ɛ general dee duɔ̱ɔ̱n la̱t dee na mup dee cam jiɛk la̱t. Cɛ bi te baaŋ cɛ bi lɔar ba dhil la̱th kä sijin. I̱ kuɔ naan dɔl kɛ jɛ cɛɛŋ i̱. So nɔmɔ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä kɛn in ku jɔl ɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö banɛ guic kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ rɔɔd wi̱i̱ a yɛri bi ŋa̱c bi cini kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Inɔ bi ŋa̱c in gɔaa ni ɣöö thil ram, thil ɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi nhɔkɛ ɛ Salva Kiir ɛ ja̱a̱ŋ. Cuanɛ carɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ ɣara thil Nuɔ̱ɔ̱r nhɔkɛ ja̱a̱ŋ la ya nööŋ ɣöö ba yuth yɔ jiɛk ca i̱ ŋa̱c a i̱ lo̱k ɛ nɛɛkun ɛŋ lɛl päl thil mi dee ilɛ wä lat ji̱ community kä ba i̱ cu yuɔr piny. Kɛ wuɔc kɛ governor, governor ni Canada lɛ kɛ ba governor wuɔc kɛ path ba kɛl. Dee kɛ tëë cɛ ta̱a̱ tekɛ kum mi di̱i̱t structure di̱i̱t a wuɔc. Kä wuɔc kɛ governor ni ɣɔr inɔnɔ. So nɔmɔ dee lar wut yal kɔaŋ cuɔr a la mɛn dɔ̱diɛn dee lar wut yal dɔlɔr pay nööŋ dɔlɔr. Jɛn ta̱a̱ ci nɛn kä kɔaŋ cuɔr a la cu car dɔ̱ tiɛm mi dɔ̱diɛn mi nööŋ ji̱ kɛ jɛ go̱l kä ŋäc däk ma ŋäc Nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Nööŋ ji̱ kɛ ni kɛ ɣöö ji̱ raan ga guaŋ bi kaŋ ma kanɛ bi ɣöö käp kɛnɛ dec dɛ. But cɛ bi tuɔɔk ci dee yɛn bo̱r ci bi lɔ̱ŋ i̱ yɔm we fail to do so. Ba i̱ nyɔk wuɔc ci ni wuɔc kɔaŋ cuɔr a la mɔ kä ba i̱ kɔn ja näk ina. Bi da̱k a ciɛ muɔɔr bi na näk bi ko̱r i̱ ko̱r kɔaŋ cuɔr a la bi nyɔk ter bi na näk. Kä burɛ biɛc kɛ guäth kɔ̱kiɛn ma ker ga guaŋ ba bök ji̱n thi̱n la governor i̱ yɔn ci ku jiɛɛk ca i̱ ku lat jɔ̱ɔ̱r. Bɛ i̱ cu wuɔc after 6 months or 5 months. So bi ŋa̱c gɔaa nɔmɔ gat gua̱a̱r a lat ji̱ gɔaa. Kumɛ nɔmɔ yɛr ɛn na kä bɛ na yɛr forever. Thilɛ gɔaa bi raan duɔɔr ben jek thi̱n cieŋ kɛl ɛn dee kulɛ gɔaa ji̱ kɛ future kuäär dee nyuuth thi̱n dee te mi lɛti mi tha̱a̱ny duɔɔr kɛ kuäär ɣöö lɛti duɔɔr ti kɛ order. Kä maktabɛ a ka̱mi. Ɛn kuäär Salva Kiir lɛt yɛn la kadam ni cɛr kɛ yɛn cleaner ɛmɔ ti ku private home lɛ clean kä gua̱ndɛ. So lät yɛn a baŋ. Lät yɛn a baŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn bi luäŋ. Ci kɛn ko̱r bi päl, päl kärɛ ja̱a̱ŋ mɛn dɔ̱ŋ bi na te ni kɛ ɣöö yiëë nhak ja̱a̱ŋ kä yiëë ja̱a̱ni ɛ challenge kä yɛ cia. Ci kuäärikun cia bi nyuur thi̱n a gɔaa. So duŋ kua̱r ko̱r a lot kä duɔl a tëë conclusion la raan lɛr duɔr kä bi la duɔr duŋ lot rɔ. Duŋ ɛn ji̱n dee resign. Cäŋ ɛn ca ji̱ jiök weri wä gör Kaŋ Makan. Dee lar i̱ mi lo̱k ɣöö bɛ Kaŋ Makan nyuur nyuur ala White Army bɛ nyuur kɛ nyuurä ba lɛ lip ni ɣöö bɛ kɔn ben mak. I̱ kuay la kap ko̱r wa̱a̱ gör gua̱a̱n tëë thi̱n kä cɛn bi wä luäŋ a jek. Dee resign. So dee kulɛ gɔaa cäŋ ba i̱ yiɛn ki bi rɔɔd bar dee rɔ bar dee ben yiɛn nuɔɔrä. Guic kɔaŋ cuɔr a lɛn tämɛ cɛ wä gak kam ni gua̱a̱ mi go̱r Salva Kiir wä yiɛn jɛ köö cɛ ŋa̱c ɛn wä dee cam ni lat dee mobilization lat. Kä cɛ dee ben yiɛn wä dee ben näk ni ŋuɛ̈ni Blue House. Köö nen ni wä rɛ kɛ jɛ kä Nasir dee näk cɛ dee jal. Cɛ dee jal kä cɛ thil dec mi bɛ jal kä jɛ cɛ dee lɛ wä ka IO bä. Köö ca bä ŋäth jɛ IO. Kä ci gat Macar ila na lueek palɛ ŋak ram mi ci mi jiɛk lat ci jakä thi̱ji̱n. Te nɛy ti kɔ̱kiɛn thi̱n ti lɔcdiɛn thɛr. Kɛ kɔn Nuäärä kɔ̱kiɛn dee dhil cɛ jaw ni jɛ kä ɣöö mi ɛ wä IO nak ni kɛ ɣöö thil mi bɛ lät kä kɔn bɛ ben nyɔk ni dec kɛ pel bɛ luɔc ja̱ŋ. So bɛ jɔɔc ni ɣöö nɔmɔ bi te thi̱n. Guic ni gɔaa cu nyuur ɛ maktab i̱ ci ti̱i̱l i̱ ci ŋa̱t lɛɛl ci mɛn guiɛ ji̱ ci to̱k thuŋ dɔl lɛɛl ŋo̱o̱ni. So naŋ ni ji̱ kɛ riɛk kä ɣöö bi gaak guaŋ bi ɣöö kuɔth kä rɔ̱diɛn. I̱ yɔn ca i̱ lo̱k ba i̱ nyɔk yuɔr piny lat kɔaŋ cɔr alɛ mi dee lat inɔ mɔ. So let me come back to my second agenda. So agenda nɔmɔ rɛwdɛ, ɛn tëëkɛ Nuäär ti ŋuan. Kɛn kɛ Nuäär ri̱wdiɛn kulɛ thia̱a̱c tɔ moc kɛ rɔ kɛ reason. Mëë lar yɛ mëë dan kä video nhiam ni ɣöö ram mi educated ni ɣöö kui̱ rɔ woc kä mi cɛ ŋa̱c mi cɛ nhɔk mi jiɛɛk bumɛ tet kɛ ɣöö la tëëkɛ reasoning. So moc kärɔ kɛ reason tha̱a̱ŋdiɛn ku kɛn political mobilization lat lar kɛn Riɛk Macar. Ɛn ɣöö bi na te dɔɔr ɔ gua̱a̱ bɛɛr mëë lar jɛn kɛ lo̱k tɛɛr kɛ ko̱r, especially kɛn jɛr lat cɛ mɛ te kɔŋ cuɔr a lan wa jiɛn na kɔr ikɛ kɛ lo̱k Riɛk ɣöö nyieny na kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ala wi̱c mɔ ram mi ŋäc ŋɔak, ram mi ŋäc history country kädɛ. Ɛ jɛ ram mi ŋäc ŋɔak kä politic. Cu yamɛ ni ba mi bɔmɛ kä kui̱ history country kä. So thim la ŋäc jɛ di tin ŋuan di kɛ lat ti dee na näk kɛ long period of time. Ala Riɛk Macar mɔ guic yɛn ɛmɔ lo̱k ɛ wä nyieny na. Tëëkɛ ti jiäkä mi ji̱ ram mi South Sudanese lam ni a kuäni kɛ history South Sudan lam ni a go̱o̱r kä Google bi guic. Nikɛ tukdɛ nikɛ Sudan. So ɛn Sudan cɛ tekɛ civil war kɛ guäth cuɔp jɔk. Mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱th Salva Kiir Mayardit ɛmɛ tɛn. Kä ruaadɛ ala South kɛnɛ North. So civil war ɛ wal tuɔk jɛ kɛ 1955. Cu ben thuɔk kɛ 1972. Civil war mɔ yiëë na Anyanya One kɛnɛ Jalap. Kɛ ta̱a̱ ɛ guic kɛ lat na jiɛk ɛ Jalap ni kuɔ kɛ na kɔ dee na Muslim ni kä cieŋ kɛ na jiɛk kä thil maktam ti te na thi̱n kɛ kɛ kɛɛl. Kä guic kɛ jiɛk ci mun kɔn kɛ kɛ kɛɛl dee kɔn kuäär ɛ nyuak kɛ tin kɔ̱kiɛn. So nɔmɔ cu ko̱r bɛ nööŋ cua Anyanya One cu na ka̱c raar. Ko̱r ɛmɔ ko̱r tuɔk jɛ ni kɛ 1955 cu ben ɛn kɛ 1972. So tëëk run 17 te na ko̱r. Yiëë na yiëë ji̱ South Sudan kä rɔ̱diɛn la South Sudanese kɛnɛ bä wä South Sudan kä rɔ South Sudan kɛnɛ nɛy ri wä dɔl la North la Jalap ni kɛnɛ ji̱ Junub. Cu yiëë kɛ run 17. Inɔ ɛ la ta̱a̱ mëë yiëë kɛ na kua̱r tëë te thi̱n kɛ Jalap ɛ wut mi cɔal i̱ Ismail El Zahri. Inɔ mëë ca bun woc kuäärä cua guäl ɛ wut mi cɔal i̱ Ibrahim Abud. Ibrahim Abud. So cu kärɛ gua̱a̱l kɛ run tɔ̱ ji̱ run tɔ̱ ji̱ run da̱ŋ 17 tɔ̱. Te na ko̱r. Mɛni mi kɛ 1973 ki 1972 bä guudɛ. Cua mal bä ni lat kä Addis Ababa. Inɔ cua mal cua agreement ni lat cua na nyɔk luny ni rɛy mëë ku yɔ̱ŋ kiɛɛr lar a yɛn ci na mat kɛ Jalap a kan liŋ nɔmɔ. Wut i̱ cɔal i̱ yɔ̱ŋ kiɛɛr kɛ thiäŋ baar. Cɛ wee ŋäc yɛn. Mɛn kua la wa ŋäc yɔ̱ŋ kɛnɛ cieŋ mi dap. Kui̱ yɔ̱ŋ kɛnɛ cieŋ mi dap. Ɛn wee ci nɛmɛ tɛn mɛn ci ku la ka̱a̱ŋ. Yɔ̱ŋ ci yɔ̱ŋ ɛn ŋa̱t ɛ wut mi cɔal i̱ yɔ̱ŋ kiɛɛr kä thiäŋ baar. Lar jɛ nɔmɔ mëë ci na te na kä Ethiopia cɛ wee ɛn cɛn bi loc jɔk. Mat Jalap ma ka̱n ŋa̱c ɛ mat bia wä luny raar. Cu na loc jɔk kɛ 1972 bä 1973. Cu na ben te kɛ Jalap kɛɛl nyɔk. Cu Jalap na ben nyɔk ni cieŋ kɛ ta̱a̱ yɛ dan la gulɛ pɛl na. Cu na ben nyɔk cieŋ jiɛk cu nɛy ŋuan ben tiath. Cu na ben ka̱c raar nyɔk. Ciaŋ ben jiɛk. Cu na loc ko̱o̱r ɛ kulɛ te thi̱n ni kɛ run ti 72. So ko̱r ɛmɔ cua tɛr kɛ 1983. Cua mɛ pɛlɛ kɛ 2005. Inɔ. Ko̱r ɛmɔ ɛ jɛn ko̱r ɛ kua ji̱ kɛ lɛ ben cɔl SPLM mi ku leader la Garaŋ de Mabior. Tuɔk jɛ kɛ 1983, cua mɛ pɛl kɛ 2005, cua agreement ku lo̱ tha̱a̱ny kä Naivasha. Inɔnɔ. Agreement Naivasha, tha̱a̱ny jɛ kɛ cäŋ 9 kä pay 1, ruɔ̱n 2005, or 2005. So kɛ gua̱a̱th ko̱r ɛmɔ kä jalapni ram ëë te kuäärkä ɛ wut mi cɔal i̱ Jafar Nimeri, mɛ mëë col ɛ ben kä Umar al Bashir. Ala ci Junubin cikɛ yiëth kua̱r ŋuan kä jalapni. Cikɛ yiëth kä Ismail al Jazira, al Jazir, cikɛ yiëth kɛ Ibrahim Abud, cikɛ yiëth kɛ Jafar Nimeri, cikɛ ben yiëth kɛ Umar al Bashir. Ala ko̱r ɛmɔ kɛ liw ɛn gua̱a̱th bɛɛr ɛmɔ kä jiɛɛdan kä jalap ko̱r kɔn jalap mɔ. Te kɔn run 39 ko̱r. Kä te Nuäärä thi̱n li̱w kɛ gua̱a̱th. Ki Nuäärä kɛn ja̱a̱ŋ kɛn Junubin. Run ti 39 ti te na li̱th kä civil war ni ciaŋ. So ca ben nyɔk lät ni Salva Kiir kɛ 2013. Ci na ben te ko̱r kɛ run 20 a wal. So jɔy ma run diaal tin can naŋ ko̱r tam te kɔr run 51 ko̱r. Ala gua̱a̱ mi mëë luth riɛkɛ, riɛk mɛn gulɛ luɔth tëë ji̱ story kä. Riɛk guiy jɛ kɛn ɛn civil war mɛ kɛɛliw ca record wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ca Sudan ca condemn. Kä mi ci Nuäär tekɛ ɣöö nhɔk kɛn in ko̱r, ɛ ci kɛn mal lat ba kulɛ dhiec nɛɛkɛ, bi ko̱r kul tɛr kɛ ɣöö nhɔk nɛy mal. So dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic ciɛ dɔ̱ŋ nɛy tëë lät ko̱r ni wal ko̱r nɛy la mal a ka̱c raar kä jalap mëëdan kɛ Nuäärä cu tuɔɔl a bo̱th diɛw cu ben a ga̱a̱c tut. Inɔ mi ci Nuäärä ben tɛɛŋ gua̱a̱m ɛn tamɛ ci mëë nakä ni kɔn mëëdan la lo̱k ni ɣöö dee kɔn rɔ li cuŋ la kuäär. Kɛ mi lät kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kɛ dee ŋuɔ̱t dee kuɛn wi̱i̱ Nuäärä kä Nuäärä kä tuŋ kɛn gul South gul nɛy ti ŋuan ti näk kɔ kɛ run 50. Kiɛ kɛ run 39 ti kɛ la mal ka̱c raar cikɛ lɛ ben ka̱c raar bä kä tekɛ South Sudan. Ciɛ ko̱r lɛ bɛ tok. Ɛ jɛn ku Riɛk Macar la wee nhɔakä ni mal. So kɛ go̱o̱rɛ bi duer kɛɛliw bɛ kulɛ jɔɔc ɛ tëëk ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ja̱a̱ŋ tëë duer ci jɛ lɛl duɔl ben tok kɛ wec mi na li̱w thi̱n kɛ run 39. So bɛ jɔɔc bi duer bɛ tekɛ ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ ɛ jɛ la Riɛk Macar ma lar jɛ mɔ ba la ni kɛ mal ca ko̱r ca go̱o̱r. Riɛk Macar cɛ kɛm ni mɛc tin nath cua kɛ duec. But statement mi rialɛ kä kööb bɛ wä go̱o̱ny kɛ jɛ kööb bɛ jɔɔc ɛn ɣöö gua̱n ko̱r ɛn go̱o̱r ko̱r ɛ Salva Kiir Mayardit cɛ mɛ ŋäc kɔn. Ɛ statement mi la̱tdɛ kööb guic jɛ ɛn lia̱a̱ ci na li̱w ɛ kööb ɛn gua̱th diaal ɛ ti face nhiam. Ce̱tkɛ past civil war kɛ 1955 wäkɛ 1972, 1972 ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w ɛ jɛ. Cu na lɛ bɛ li̱w nyɔk kɛ 1983 bäkɛ 2005. So ci na thuk cɛ population di̱i̱t cɛ näk. Barɛ mi nɛy ti kulɛ displace kɛnɛ kɔak ti a kulɛ resource in ca kulɛ waste kä other part of the world tin kualɛ naŋ wä luäk na lɛ refugee, ɛ humanitarian agencies. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal go̱o̱rɛ jɛ mi̱i̱r ji̱ ram ŋäc ŋɔak ci dee lan ɣöö bi na nyieny. Dee jɛ dhil lan ti bi na lɛɛl ɛn ɣöö bi na nyieny gɔaa kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn thil kuäärä ti. Kɛ ɣöö kɛc kɔn ɣöö ba kɔn mi näk wi̱i̱ni. But cɛ gɔaa ram muthul mëë jɛ mi ŋäc ɣöö history nɔmɔ kɛɛliw ŋäc jɛ tëë thi̱n ɛn guänh ti̱ti̱. Tini puɔ̱nydɛ thi̱n la a primary source of this story. Ci dee go̱o̱r dee la̱t nɛ ji̱ cua la̱t nɛ ŋak dee tha̱a̱ŋdiɛn dee kɛ la̱t la jɛ tha̱a̱ŋdiɛn cɛ kɛ witness. Riɛk Macar dee. Ɛmɔ kuay la yɛ kɛ yɛn. Cuan. Cuan yɛ bɛl. Ɣöö banɛ mɛt guic kɔn mɔ dee kɔn dɔ̱ŋ lätni. Banɛ lat duni ɣöö cu Riɛk Macar cu bɛl Riɛk Macar lɔ ko̱r ko̱ mi wi̱i̱ bɛl ji̱n puɔ̱nydu ci feel ji̱n. Ko̱ cɛ i̱ pen ɣöö duäcɛ macdɛ thil ram cɛ mɛn ŋak kä mɛ i̱ ŋak mac duäcɛ ba bɛ näk IO i̱ ko̱ cɛ na duac mac. Now mëë dan gat kɔn tëë lo̱k kɔn rikä ɛ cieŋ Riɛk Macar lar na wä tet kiɛn dee kɛn wee kɔn dee ci nɛy bi wä wir ba i̱ mɛn wä guic. Dee kɛ lɔ ti thar Jubɛ kɛ dee ji̱n dee kɛ dee lɔ gaŋ piny cɛ kɛ dee kɛn ŋa̱c a Riɛk Macar kɛp dee kɛ riɛk risk. Ci riɛk kɛ dee wä lo̱k mɛ cia bi luäk kɛ ŋu. Kä ci duɔɔr tuɔɔk la cɛ wä jiɛɛk rɛc mi. Nɔmɔ ɛ kɛl ni ti lat yɛn ɣöö nɛy ti la riɛk lar nɔnɔ kɛ nɛy tin ci jiäkni jɛ duɔ̱ɔ̱k kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱r raan duɔ̱ɔ̱p bɛ rɔ jɛ kuän kɛ guiy ciɛ kuän kɛ ci bi mal bɛnɛ bɛ gua̱a̱ bɛr bɛ naŋ. So jɛn duɔ̱ɔ̱p kuay la history nɔmɔ kɛ jɛ. La history nɔmɔ nyoth jɛ gɔaa ni ɣöö country dan ci nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk Sudan in general. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ thuuk thi̱n. Mi kɔn bɛ ni kɔn nuɔɔrä. Ala kɔn ja̱a̱ŋ ku kɛn use kɔn political kɛ bi kɔn kula political ciɛl kä kɛ bi kɔn kum jakdiɛn mi bi bɔrkin bi kɔn kula kum. Ala mi nhiam go̱r kɛ nuɔɔrä diaal bikɛ jiɛk rɔ̱diɛn la 50% ba yar bi 50 duɔth bikɛ cu tekɛ disagreement kä rɔ ci kɛ rɔ bi luaŋ a mat a dee kɛ luaŋ a läni. Cäŋ kua la ni la election cäŋ kɛ li ko̱r ku thuɔk ci na ŋɔak ko̱r. Bi kɔn yu tekɛ nyiŋ jiac ni kɔn ko̱ kɛ nɛy ti cam jiɛc ti cäŋ kɛl bikɛ wä bi raar kɛ ti kɛn ti bi kɛn kɛ lɛl. Bikɛ election ni nyɔk yɛr cɛ mɛ ci kɔn yar tɛ näk kɛn kɔn. Mɛ election bä bikɛ wä te thi̱n bä yɛr kɛn. Ci ka nɛy ti duth ko̱ ci raar bi lɛ luäk kɛ mi jiɛɛk mi lätdɛ kɛ nuɔɔrä. Mɛ bi raan li̱w. So bikɛ election bi kɛn wä nyɔk lɛn ɛn wä yɛr kɛn election bɛ jɔc gɔaa ni tekɛ contribution mi gɔaa ko̱ dee ja̱a̱ŋ dee kɛ tekɛ baŋ dee kɛ succeed nyɔk. So jɛ lɛt ja̱ŋ ɛnɔ jɛn guic yɛn la ŋak anööŋ ɛ wal bɛ lath kä gua̱a̱m duun ɛ nuɔ̱ɔ̱r näk i̱ yɔn ci nuɔ̱ɔ̱r li̱w ɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋuan näk bɛ woc bɛ ŋak nyɔk anɔɔn. Bɛ woc ŋak yɛn. So kɛn tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö lɛt ja̱ŋ kɛ. Min dɔ̱diɛn ɣöö ja̱ŋ go̱o̱rɛ ɣöö dee ni in tekɛ kɔɔr dee kɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. But kulɛ dual. Kulɛ dual. Dual ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä dual ɛ kɛ action dee nuɔ̱ɔ̱r ɛ ka̱n. So kuäär nɔnɔ go̱o̱rɛ ɣöö ɛn nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw bɛ ŋa̱c in ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ŋi̱thdiɛn ɛŋu te thi̱n. Kɛn cikɛ surrender. Ki ŋot ɛ bä tëë kɛ ɣöp ɛ cäŋ ca riɛk ca lɛt kä duɔ̱ɔ̱r bä dee ŋot dee ko̱r tuɔɔk bä kä mi ko̱r lɛɛl bä dee ŋot dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛ päl. Ala dee jɔɔc dee gua̱a̱r riɛk kä replace ca dee lar mɛ a riɛk näk ɔ kuan ki ca riɛk lät kä duɔ̱ɔ̱r a yieen kuan wee kuan wee piny ja̱a̱n. So nɔmɔ go̱r ja̱a̱ŋ through nɛy tɔ̱n bä tin ŋa̱t. Tin gɔw, tin intellectual la ram mi gɔaa mi gɔɔr wiaa nööŋ ba bi lath kä ŋa̱t ba ben ja̱a̱ dee nuɔɔr na kɛ go̱r kɛ reaction. Mɛn dee ku lat yɛ walɛ ɣöö kɔn. We are still very strong. Ala party IO mi ca jek ni ɣöö party mi la party nuɔɔrä. Kɛ ni cɔl i̱ nyam nyam ni ba dhil support bɛ path. Kä bi support kɔn ŋän ti la ruac ti. Go̱o̱rɛ jɛ dämaar ki nyimaar. Mi wa i̱ guiy la ruac ji̱ lɔ̱ŋ kiɛ tëër ko̱r lɔ̱ŋ ji̱ rat White Army ba i̱ moc kɛ yio̱w. But cu yio̱w cukɛ nhɔk. Kɛ ŋäcni history nɔmɔ, history nɔmɔ kɛ li̱w ɛ nuɔɔr nak. History run 51 ɛ waal. Ti li̱w nuɔɔr thi̱n run. So köö ja̱a̱ŋ lɛl ɛ nɛy ti ci yio̱w ti a ka̱m ci kɛn nɛy ti bi jiɛc li̱th. Kä thilɛ nɛy ti bi jek i̱ köö ci yio̱w ti jek. Ti dee luäk riɛk cieŋ kɛl. Kä car ni jɛ gɔaa ni ɣöö ja̱ŋ ŋu lät ɛmɔ mɛ cɛ kum mɛ cɛ gɛr kɛɛliwä. Ku nuɔ̱ɔ̱r lɛ lɛ la nɛy ti la raan lät thi̱n kɛ pɛ̈th bäkɛl bɛ woc bɛ ram la thi̱n kɛ pɛ̈th jɔk bɛ woc. Kä ca ja̱ŋ woc. So tɔ̱tɔ̱ canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ ni bia te mal, bye bye.